Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy i możemy sobie tak kapka połosprawiać o tej psychologii po śląsku. I że wam powiedziała, że zaś będzie o tej motywacji, ale dziśki roztobili to będzie tak troszkę inaczej, bo ja wam powiem, że wy nie musicie być bez całki czas tak fez zmotywowani. No i niektórzy powiedzą, co to godosz, nie? Teraz to są takie czasy, że wszyscy gadają, że trzeba być produktywnym, zmotywowanym, nie? Trzeba na 100% wszystko robić. No i do pewnego stopnia, rozumiem, to jest prawda. Ale rozchodzi się o to, że człowiek nie poradzi być bez całki czas tak fez zmotywowany i tak fez produktywny, nie? No tak nie idzie, bo są takie chwile, kiedy no mi się nie chce coś robić, no i rozumieli, to jest w porządku. Jak ino to nie trwa nie wiadomo jak długo, ino tak chwila albo dwie, to jest fest w porządku, że są takie chwile, kiedy nam się nie chce i nie mamy tej motywacji tak fest, nie? I nie czas tego mieć problemu i nie czas tego robić problemu, bo to jest takie coś normalne do każdego człowieka, że potrzebuje sobie na chwilę dychnąć, można coś przemyśleć, można tam jeszcze sobie odpocząć chwilę, no i potem zaś wróci do tej roboty i się ta motywacja zaś znajduje. No ale ja chciała, żeby wam jeszcze powiedzieć, co tu zrobić, co byście jednak trochę tej motywacji znudli, jak ją fest potrzebujecie, nie? I to, co dzisiaj będzie, to można do takich ludzi, którzy mają taką robotę, albo tako trochę, by można powiedzieć, nudno, co tam fest to samo i to samo, jedno i to samo robią. No na przykład ktoś tam jakieś dokumenty, albo jakie maile pisze, albo coś pisze, albo tłumaczy, albo jeszcze robi coś takiego, które można i nie jakie bardzo trudne, ale tak jedno i to samo i trzeba jakąś tam część tej roboty zrobić na jakiś termin, nie? Można być tak, że tam pracujecie, macie ta robota taką, że tam o tej 7 albo od 8 to tej 4 albo 3, albo zaś jest coś takiego, że możecie się zabrać kiedy chcecie, ale ma być zrobione, nie? Z tego was rozliczą, czy macie to zrobione, czy nie. No i do takich ludzi to jest taki dings, że czasem powiedzieć, że choby nie wiem, co się robiło. Choby waliło się i paliło, to ja siodam i robię jakąś rzecz, jakiś kawałek tego, co mam zrobić. Jak mam tam maila napisać, to tam piszę, tam nie wiem, 20 tych maili. Jak zaś mam, nie wiem, jest pisarzem i piszę książki, to siodam i piszę 5 stron albo 6 stron. Albo zaś, jak mam jako inną taką robotę, że muszę jakiś tam czas spędzić nad tym, to se godą tak, że tyle czasu, to ja to siadam i robię. Choby nie wiem co. Godzina, albo tam 1,5 godziny. No i potem se robię przerwa, zaś tam można jako kawa, albo co, se dychna, żeby zaś potem móc zrobić. I to jest taki dings, rozumieli co, że słyszałem, że też wiele pisarzy na przykład nie, że wiele godu no idzie tak siedzieć, nie czekać, aż mi tam jakie natchnienie spłynie, no ale jak ono nie spłynie, no to co? No to wiele godu, że oni tak mają, że siadają, no i piszą, nie? Tam 4 strony albo 5 stron dziennie, choby nie wiem co, to oni to muszą napisać. I to jest też fajny dings, jak w tą taką robota, co musi jakiś czynsz zrobić, albo jakiś czas na to poświęcić, co by się powiedzieć, tela muszę zrobić, a potem se dychna. No cóż, dziśki tela, jako wam się podoba to, co robię, to tam dejcie ta łapka do góry, możecie zasubskrybować. No i do zobaczenia zaś, a zaś będzie o tej motywacji, a teraz tela, czymcie się. Pyrsk.